Williams yn hir. Canfod James Davies. Heibio. Elwyr ar y blaen. Mewn gêm sy'n rhaid iddyn nhw ennill i gael unrhyw obaith o ennill dyrchafiad. Yr awyr enwyr yn taro gynta. Trydydd gôl ar 10, James Davies. Canfed gôl Airbus yn y gyngrair tymor yma. Edwards yn dwyn y bel oddi ar Harris ac yn canfod James Davies. Gwych! 2-0 i Airbus. A James Davies wedi cael y ddwy. Ac oedd honna yn dipyn o gôl. Y foli ar ei droed chwith. Ail gôl, James Davies o fewn 5 munud. Ac yn sydyn, mae'r ymwelwyr yn gyfforddus ar y blaen. Cian Jones. Taro bel yn hir. Ôl beniad Palmer at Warren. Bel yn disgyn i Caden Cook. James Davies yn ôl at Warren. Yn prif sgoriwr Airbus yn y gyngrair. Yn tynnu i ergyd heibio'r postyn. Piers. Caden Cook tu allan iddo fo. Cook yn dwmsio'n i flaen. Smout yn i'w warchod o croesos ar draws! A Danny Warren yn ei gwneud hi'n dair. Ychydig dros hanner awr wedi mynd. A teg dweud bod Airbus yn cadw i hanner nhw o'r fargan. Fer fan o dair y ddim ar ei hôl i. Caersws sydd wedi gorffan yr hanner gryfa. Maen nhw'n dod yn ei blaen ar rwan. Harris ar draws! A Rhys Heston. Prif sgoriwr Caersws yn tynnu un yn ôl. Ac ar ôl 5 munud, bach da o bwysa gan yr adar gleision. Maen nhw wedi cael eu heiddiant. Bel ymlaen as Piers. George Piers i mewn i cwrs Cosby. Curodd am ddiffynwr! A'r ergyd yn taro ffram y gôl. Tu allan y postyn yn achub Caersws. Caden Cook yn cadw'r bel ar dir y byw ac yn curo Iwan Smout. Mae Cook dal yn mynd. I cyrraedd ochr y cwrs Cosby bellach. Taflegryn arall o dafliad gan Heston. Rôl beniad am ddiffynol. A Cian Jones yn ei gollwn ni. Ond oedd Kieran Evans yn ôl yna ar y llinell i achub i gol geidwad. McManus yn clirio ar yr ail gyfla. Bel ymlaen, oddi ar ben Iwan Smout at Caden Cook. Cook yn torri tu mewn, yn curo 2 ddyn wrth wneud hynny. Piers yn troi, Piers efo'r croesiad! A nachu arbediad gan Max Williams. O ergyd, Danny Warren. Golwr Caersws yn cadw i dîm yn y gêm. McLaughlin. Creu lle iddo fo'i hun! A Max McLaughlin fodfeddi o sgorio gôl wefreiddiol. Yr eilydd yn taro'r bel ar yr hanner foli. A mi oedd Cian Jones wedi giro. 4 yn y wal i Airbus. McLaughlin yn cymryd y gic ac yn curo'r wal, ail gyfla! A mae'n ail gôl i Caersws. Y capten Harry Cottam efo'r peniad i gornol ucha'r rhwyd. A fe edrychodd o'r draws. A fe sylweddolodd o nad oedd o'n cam sefyll. Ac efo chydig funudau fynd, mae'r adar gleision reit nôl yn y gêm.